Good evening, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. Hornbill para 25th celebration kori thaka laga naam para Nagaland Forerunners tai khan tu activities kori kena welcome kori ase koina khobor janai ase. Hornbill para 25th saal laga anniversary celebration kori la naam para non-profit organization Forerunner Nagaland tai khan tu Agri Expo te November 23 te tai khan tu event organize kora ase aro etu event te indigenous games khan tu koribole ase koishe. Activities morning session te tai khan koribole thaka khan tu tug of war koribole ase, raja morcha kha competition koribole ase aro gauri mongso laga tail kha competition aro bamboo stick race etu khan tu koribole ase koishe. Sam laga event 6 baji te shuru hobo, etu te tu fashion show, live music aro activities etu khan tu koribole ase koishe aro artist Bombay Vikings, Neeraj Sridhar aro DJ Chaos etu khan bi ahi kena participate koribole ase koishe. Etu laga ticket tu online te mytvshow.in te book koribo paribo aro spot te bi rupees 500 para lobo paribo koina khobor janai ase. Nagaland Tribal Youth Organization khan tu third meeting tu kori loishe koi kena khobor tu janai di ase. Third Nagaland Tribal Youth Organization khan laga meeting tu 15 November Kohima te korishe. NTYO laga media cell para information tu di ase, meeting te tai khan para first, second NTYO meeting te ki faisla tu korishe, etu laga hisab para khara hobole tai khan discussion korishe koi ase. Coordination Committee NTYO etu khan tu Vethao Vedao tai para convener koribo, RN David Mark co-convener aro Vitsaku Lekihe tai tu member secretary enika elect korishe koina khobor di ase. Imo Nungba Memorial Nagaland Open Volleyball Trophy tu MH10 khan para jitishe koi kena khobor janai di ase. Second edition Imo Nungba Memorial Nagaland Open Volleyball Trophy tu Changtongya laga public ground te final match tu khelishe, juntu te MH10 Kohima khan para Dimapur laga Blind Spiker tai khan ke harai kena champion hoishe koi kena khobor tu janai di ase. MH10 khan para trophy ke jitai piche te trophy logote rupees 90,000 cash tu tai khan paishe aro runners up Blind Spiker tai khan para rupees 50,000 cash tu paishe koi kena khobor di ase. Tournament te individual laga award khan bi thakishe aro tai khan ke tu rupees 5,000 dishe, juntu te best spiker tu Wati para paishe, best setter tu Tongpang Sana para paishe, best libero etu tu Senti Akam para paishe aro Blind Spiker laga Ahika Yaptho tai para best player of the tournament award tu paishe koi kena khobor tu janai di ase. Nagaland laga DGP para koi ase, police personnel khan ke computer laga knowledge, gyan tu dibo lage koi kena tai para janai ase. Sources hisab te khobor tu etu jani paise, NIELIT Kohima Training Center etu tu Nagaland Police Training School Chümoukedima te 14 November te inauguration tu korishe koi ase. Event tu Nagaland laga DGP Rupin Sharma para special guest kori kena inauguration korishe aro inauguration kora time te tai para koishe cyber crime laga activities khan etia bishi hoi thaka laga opor te Nagaland police khan tu computer laga skills etu khan tu jani kena thakibole ekdom zarurat hoishe koishe. Etu nimite DGP para koishe tai tu opor te kotha tu kuri ase aro Nagaland te etu computer laga program khan tu police khan ke ani kena hikabo nimite koshish tu kuri ase koi kena khobor tu janai di ase. SCERT para private schools khan ke notification tu issue kuri ase koi kena khobor tu janai di ase. SCERT Nagaland khan para information tu di ase, department laga order 24 April 2018 te pass kuri thaka nishina etia tu Nagaland Heritage Studies Series Mother Tongue class 1 para 8 tak tu di ase aro Nagaland Heritage Studies Series Alternative English class 5 to 8 tak laga textbook tu sob private school khan ke academic session 2025 nimite issue kuri ase koishe. Etu nimite private school kun khan Nagaland Heritage Study textbook lobole mon ase, tai khan ke tu directly SCERT para opor te number di kena ase, etu contact kuri kena tete para lobole janai ase koi kena khobor tu janai di ase. Assam Rifle aro PLA insurgent khan logote larai howa time te ekta Assam Rifle laga jawan tu ghayal hoishe koina khobor di ase. Sources hisab te khobor tu etu janibo ase, Assam Rifle laga jawan ekta tu PLA cadre khan logote Manipur te India Myanmar border phane tu Friday morning te gun battle howa time te injured hoishe koi ase. Khobor tu enika pa ase, etu incident tu Friday te 9 baji nishina te hoishe. 3 Assam Rifle laga battalion kuntu Moreh te station kuri kena ase, tai khan tu operation kura time te gun fight tu hoishe koishe. Etu larai tu 30 minute nishina gun fight hoishe koi ase, aro etu larai te ekta Assam Rifle laga jawan kun laga naam tu SC Sahu, 34 saal laga ase, tai tu injured hoishe, aro tai ke tu Manipur laga Shija Hospital te treatment nimite loi jaishe koi kena khobor janai di ase. Guwahati Pan Bazar laga police OC para manu ke mara tu video viral hoise aro DGP para tai ke suspend korise koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor tu janibo ase, Guwahati laga Pan Bazar laga officer in charge para ekta delivery boy tu bike para red zone te humai ja nimite tai ke dhori kena unofficial way para tai ke mara tu video tu manu para short kori kena viral kori dise koi ase. Etu piche te DGP para immediately intervene kori kena etu OC ke tu suspension kori dise aro tai laga jaga te notun OC tu anise koi kena khobor tu janai di ase. Etu incident tu Jail Road traffic point Fancy Bazar osor te 6:30 PM phane hoise koise aro etu video tu viral hoa piche te etu action tu loise koi kena khobor tu janai di ase. Assam laga official khan para NBWL etu site inspection kura time te Nagaland manu khan para kuribole rukhaise koi kena khobor janai ase. Sources hisab te khobor tu etu jani pai ase, Standing Committee National Board for Wildlife etu khan para Dishoi Valley Assam Reserve Forest Jorhat District te inspection kura time te Mokokchung te thaka manu resident khan para ahi kena rukhaise enika koi ase. Tai khan laga khobor hisab te tai khan koi ase NBWL laga committee tu representative Union Ministry of Environment, Forest and Climate Change, Wildlife Institute of India aro Assam Principal Conservator of Forest tai khan tu inspection kuribole ja time te 60 nishina manu khan Mokokchung district laga tai khan para aishe aro Dishoi Valley Reserve Forest te tai khan para rukhaishe enika khobor di ase. Assam laga sources khan para koi ase Nagaland laga manu khan para ahi kena slogans khan tu shout kurishe aro tai khan para koishe etu mati tu Nagaland laga ase, etu nimite tai khan tu inspection tu kuribo nodibo koishe koi kena khobor tu janai di ase. UP te hospital te ICU laga room te jui tu uliaishe koishe aro etu te 10ta bacha tu joli kena mori jaishe koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor tu etu jani pai ase Uttar Pradesh te Friday sam te jui tu ICU laga room te ulai jaishe aro etu jui nibabo nopara age te tu 10ta nishina bacha tu jolai kena mori jaishe koi ase. Etu incident tu Maharani Lakshmibai Medical College Jhansi etu jaga te hoishe koishe. Fire teams khan para ahi kena noponcha age te medical team aro doctors khan milai kena window khan tu bhangaishe aro etu para kiman pare bacha khan ke tu rescue kori kena etu khan ke tu bachaishe koishe, hoile bi 10ta nishina tu mori jaishe koi ase. Rati 10 baji kena 35 te hoishe aro tai laga karan tu short circuit para hoishe enika suspect ase koishe. District Magistrate Jhansi para inquiry tu hali dishe koi kena khobor tu janai di ase. Hamas khan para koi ase tai khan tu ceasefire nimite ready hoishe, etu nimite Trump ke Israel logote kotha kuribole janai ase. Sources hisab te khobor tu etu jani pai ase senior Hamas official khan para Friday te tai khan para koishe tai khan tu ceasefire nimite ready hoi jaishe koishe, etu nimite tai khan para US President elect kori kena thaka Donald Trump ke pressure kori kena Israel khan logote ceasefire nimite kotha kuribole dibi koi kena tai khan para etu janai ase. Tai khan para etu koi ase Israel tu Donald Trump laga kotha tu nophelabo, hoile bi Donald Trump para interfere korishe koile tu Gaza te tu peaceful ceasefire tu anibo paribo enika koishe koi ase. Tai khan para Qatar ke bi request kuri ase, juntu para tai khan laga bitor te mediation tu bon kuri kena ase, hoile bi etia tai khan tu willing hoishe, etu nimite Qatar ke interfere kuri kena ceasefire tu anibole koshish kuri dibi koishe. Khobor tu iman te shesh kuri ase, jaldi notun khobor loi kena update kuribo. Nagamese khobor logote thakibi, phijor sams khobor tu apni logote ahi thakibo.